Agenda number 5, number 3rd में है, वो है 6th schedule का दिया हुआ था। तो उनके प्रॉमिस के हिसाब से ही हम कुछ मांग रहे हैं, हम कुछ अलग नहीं मांग रहे। जो हम, मतलब कि जो इलीगल है, कुछ अलग सा है, जो लॉ नहीं बना हुआ है, वो नहीं मांग रहे। हम मांग रहे हैं कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है, जो हमारा, मतलब, schedule tribe area लोगों को मिलना चाहिए, वो हम मांग रहे हैं। मांगे, आली मांगे, हातिमा मांगे, जांस्कर मांगे, कारगिल मांगे, लेह मांगे, तुरा मांगे, कोलमा मांगे, तानजिन मांगे, आली मांगे, Sixth Schedule, Sixth Schedule, Sixth Schedule, Sixth Schedule। अब नहीं तो कब मिलेगा? ट्राइबल एरिया क्या चाहते हैं? We want Sixth Schedule! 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 Kardom, aphrangsi puthot nanglitum pen kachethan thuji, chepachini seroi thuji alamthe nanglitum along vanve aphrang, neli Lumongso a-channel kangpu along un-an pen nanglitum nangcherap nangchetodun tha, nangbor-idun tha. Lapen nangpangdak pipon tha, nang share pipon tha, nangli jirpi jirpo atum aphan sitame nangpa-subscribe dun tha, lapen labangso un-an pen itum chethan pon seroi pulonang. Lapen pini kelang atum an sitame nanglitum jongsi subscribe ponpe lang pulote nangtum subscribe pon tha lapen like pipon tha. Pini nanglitum pen neli isi kachethan dam thuji alam ke, pini ke masapso neli thekthedet sitame itum inglong aso akhei aphan kepanongpi alam, mate Sixth Schedule pu alamthe itum pini chethan nang. India along penang an Sixth Schedule area do. Hala penang an Sixth Schedule area atum haladak mena Sixth Schedule aron ateng Sixth Schedule long nangji pu kachesong nangtum mehet a-video nangtum thekpon longlo. Haladak kachesong netum Sixth Schedule nangji, Sixth Schedule ajakong netum aphan nangpi nangji pu atum kachesong atum penang an dolo. Lapen nangtum labangso a-video kelang pon pen nangtum pisi matha ponpo. Athe itum Karbi Anglong itum aphan Sixth Schedule area itum aphan nangpek kang-etlo Indian atum sorkar atum, Bharat sorkar atum. Bonta nangpapek-et, nangpi-et aphi pilo itum along keklang. Sixth Schedule area pulote lake inglong aso mate khei aso atum aphan isi kepanongpi, special prekjak itum aphan kepanongpi aphansi Sixth Schedule pulo. Labangso adim ke khei aso atum ke mena acharjap thekthedetji, mate alangtum akesung dokokji, mate latum ke khei aso kaprek kaprek, Bengali tangho, halatum aphan ke pilo thik pilo tengka state ta do, West Bengal ta, Assamese, Assam, pen prekjam prekjam lason kethik pi atum aphan ke dorep hadak ke. Bonta itum akhei ta khei aso pu, itum along akethek ave, ajat ave pu ajoinesi itum aphan Sixth Schedule itum aphan pilo. Labangso Sixth Schedule lake itum mena ajakong, mate mena khei aphan kacheraiji aphan, isi apaisong pachingpai aphan, aphansi itum aphan pitanglo. Itum pai chingkai chen pu isi hem lo, labangso pai kachingkai kebi aphan lo. Jontu janwar nangkepalut un-edetji, ol aphansi bi chainong itum abari jo nangpachu longledetji aphansi ilitum labangso pai ingkai ponlo. Nangli kecho-e kove lapen kaprek kaprek ason nangliphan jongsi pai ingkai ave pute nangli labangso kove lapen kaprek kaprek ke-e ason nangli la piri along do pute bi chainong atum nangtum along, itum along nangchodetji. Labangso kepachocheji aphan ke pilo itum aphan pai biri itum chingkaipo, nangpalut un-edetji, raikom. Ol aphansi itum Sixth Schedule itum aphan sitame itum aphan pilo. Itum Sixth Schedule along itum bihek angkang mate khei aso, labangso khei aso along kaprek atum nangkepachejokjedetji. Kaprek atum jongsi chejok chok pulote itum along akesung dokokji pu kamatha latum ke khei aso ya thekthe pusi latum aphan ke kaprek ajakong pinang. Alangtum angbong le longle phelang pusitame pachepi lonang, pachenam long lonang. Lapen kaprek aso keche kebe keso atum ke ladak longle phelang kepanam longledetji aron sitame dak toktanglo. Bonta pini apor atum along labangso aron ateng pen itum klemlo ma damlo ma. Kaprek atum ke labangso Sixth Schedule ajakong aron kachini ajoksi alangtum Sixth Schedule chehangbomlo non pu anta. Bonta itum aphan kepitang anta Sixth Schedule anta itum ke kepathi. Non ne pathilo ason itum aron ateng pen klemkledetlo. Aron ateng pen klemkledetlo pute pilo itum along, Karbi Anglong, mate itum khei along election seme konat aso keche aso atumsi ithurdunji. Hala ajati kekhai atumsi itum along thurdunji. Lapen alanglitumsi bisi voreng avarsai seme ako nang-en. Non ke nang mathatha, nangli kechoji an nangliphan evan nangpitanglo. Nangli kangkrangji chitji aphan labangso an evan nangli pitanglo. Bonta me nangli bangso an van seme non ke apor ke Sixth Schedule pathilo, apot nangli labangso an van ako chethak thulo, keche aso aphan adhar pilo, nangli adhar cholo. Nangli labangso thakdak pen nangli ingkrang imang krangkre. Ketia ta ingkrang thulo, nang ingkrang chit aphan jongsi ako nangthak thulang pulote, lasi kethe keding CEM, EM ta nangli matha pame nangji non apor. Ilitum aphan ingkrang chit ahormu itum aphan nangkepi tang-et aphisi, ako nang ilitum abangke alanglitum aphan thakji pulote itum bang ko-an abangphu abangphi akhei inglong aso atumsi labangso longle phelang itum dolong po non apor. Itum inglong aso atum seme non apor ke chanbom jarbomlo. Ilitum konatlo non kedopo. Bengali pen chenglo kaprek konat aso aphan jongsi labangso longle phelang adim pekbomlang, ma sub-state Karbi Anglong alongle seme bangso aphan pekbomlang, chakbomlang, pen ajakong pibomlang pulote itum konatlo kedopo. Abang aphrang itum chematha nanglang. Lapen Karbi Anglong pen isi voreng avarsai seme paklangpo. Labangso voreng avarsai itum aphan kepi adim, 100% itum aphan kepi adim si ako alanglitum aphan jongsi 70% bak pithurong pulote itum kopisi le dolang. Kedamtang aningkan ASDC adin ahut, halabangso ahut ke ilitum council ko-an penang an ajakong do. Halaso ahut ke menasi voreng avarsai seme itum chipi un. Abangphutin aphan seme, anutin aphan seme itum dak chipi un. Bonta me non apor nanglitum CEM, EM atum nanglitum dak, nangtum bangso council pen nangtum voreng avarsai pi un ma, nangtum labangphu chipar chimathatha. Kopi apotlo pulote ladak itum Sixth Schedule aron ateng pen klemkledetlo. Ho angsong pensi labangso Karbi Anglong Sixth Schedule along nangchejokdunsi alanglitumsi dak nangparting rong non ke. Itum sakuri le chohangji pusitame ho Guwahati an dam nangji non apor. Interview penang an adim interview ke itum Guwahati alongsi dodam nangji te. Lake itum isi ning duklo. Itum labangso aron pavedet ajok, pathilon ajok Sixth Schedule. Lasi kethe keding dam non apor itum chimatha pon nang. Ilitum aphan dorver kepi ahormu jongsi bang aphan pidet pulote itum kechodordelo. Non ilitum thekpon longji. Penang an Karbi Anglong arat aduk kesung nangtum theklongji. Tovar pen chenglo, lang kejun pen chenglo, kaprek kaprek akesung kachetong itum thekpon longlo. Kopi apotlo pulote, ilitum labangso tovar kesung adim, tovar itum kelongji adim apot, ho konat aso aphan methak nangkoklo, pi nangkoklo. Hala aphan pidet ajoksi itum labangso adim memedetlo. Lapen kejunji alang aphan seme itum along hini nangpilo, itum a Karbi Anglong atum doni dole atum. Bangso doni itum along veji adim, ho konat aso atum nanghang nangpo, isi atum pidetpo. Itum la kedor veji adim non ke isi vetlo. Ya kesung ya dak aphanlo. Lasi labang matha pon pame nangji. Itum non apor ke sungse kali, kesung lok angdengsi itum chetong ponlo. Labangso akonat aso atum ajakong nangkedo pen ajok. Lasi itum pini apor matha pame nangji. Itum matha pon pameme pulote itum sap okhei so seme itum virdetpo. Itum labangso keduk kesung kachechak pen ajoksi, adilong kave, atovar kave, alang kave, kechum ave, kejun ave, ahai pen itum kesung dokokpo. Non chetong bomlo labangso kesung pen. Pi apotsi non apor itum organization seme itum ong aratlo. Labang itum mathatha. Pi apotsi itum chethak aratlo. Itum choklem athai ave ajoklo. Itum labangso isi avoreng avarsai, kep avoreng avarsai itum along nangpilo. Nang bang kep kelongji adim, non ke nang banghini vet longchot tahai po. Bang nerkep ke konat aso atum nangcheraidet athek. Anke konatsi itum dak kachetang alang kedor lang. Lasi abangphutin seme labang matha nangji. Labangso Sixth Schedule aron puthot kepareng thurai. Itum labangso Sixth Schedule akitap aron nangketokpi ateng pen itum klemdam pulote itum mena akhei aso itum si joike joivan doji lapen puthot itum hemprek kehang seme itum longpon joikeji. Sixth Schedule aron ateng pen klemdam pulote itum nanglitum along rat an si nangchetodunji pusi ne ning thepon. Lasi abangphutin a-Karbi rat atum seme itum labang mathapon parsikpon lonang pini apor. Itum jongsi labangso aron ateng pen itum labangso apai chingkai pameme pulote itum labangso bi nangluchok ma chainong nangluchok si itum abiri ahan an chopon lapo. Labangsi mathapon lonang abangphutin seme. Lasi nangtum labangso alam mathapon ra un an share pon tha. Pen kechokche adim an ke nanglitum nangpakeng pon dun tha. La-an chethan chot.